birthday! Hello po, happy birthday po. Hello, Mami Bibing! Surprise! Happy birthday po! Merry Christmas! Love you! We love you po! Ay! Happy birthday! Happy birthday po! Hello sis, happy birthday. Sinsya ka na kung minsan nakakalimutan ka namin. I know, alam mo naman, super love ka namin. Siyempre, ikaw yung panganay. Ikaw yung nanay at tatay namin. Of course, nandito lang kami para sa'yo. Anyway, 69 ka na at 70. So, hindi ka napayag ng 70. So, gawin natin 69. So, ikaw na bahala dyan at enjoy lang lagi. At alam mo namang super love ka namin, lahat ng magkakapatid, kahit hindi man kami nag-I love you, hindi man kami nagsabi na love ka namin sister. Happy birthday, Nini Bibing. Wish you good health and more blessings to come. Enjoy your birthday and God bless. From Glini at Atlantic Ocean. Happy birthday, Lola Bibing. Sana marami pang birthday darating sa'yo, sister. Happy birthday, ha? Nako, pasensyahan mo na kung ano lang yung kaya namin na ibigay sa'yo. Sana bigyan ka pa ng maraming taon. Malakas na pangangatawan para magampanan pa yung mga naiwan natin dyan na hindi pa ayos. Inaasahan ka pa namin. Maraming salamat. Sa pinakagwapa kong tiya kag mapinalanggaon, happy birthday dira sa imo. Gabay pa nga tagan ka pasing malawig pa nga kabuhi kag madamo pa gid nga birthday. Palangga ka gid namon. We love you, auntie. Happy birthday, Auntie Bibing. We love you. Hey! Hi Mama Bibing, happy 70th birthday. I wish you all the best in life. Stay healthy, stay young, and always take good care of yourself. May you have more birthdays to come, and basta lagi nyo iingatan pa rin ang inyong sarili kasi hindi na tayo sa babata, and alam ko kahit na kayo mas malakas pa sa kalabaw, you really need to take good care of yourself pa rin. Okay? Well, happy 70th birthday, Ma. Miss you. I hope to see you soon. Kita mo na yung mga apo mo. Love you. Ingat. Happy birthday sa pinakakusgan kag pinakagwapa ko nga auntie. Wish ko nga permi lang ikaw malipayan kag permi lang ikaw. Basko kang imulawas kag tamo pa nga birthday. Ang nga maabot sa imo kinabuhi kag salamat sa tanan nga imo nabulig sa bugos pamilya. Madamo gid nga salamat sa tanan, ano na lang kung wala ka. Importante nga mag-enjoy ka sa imo birthday kag damo pa nga blessings mag-abot sa imo. Layuan ka tani sang mga problema kag puro na lang kalipay ang imo mabatsyagan. I love you, Tay. See you soon. Hello to Bibing, happy birthday. I'll use this chance para magpasalamat sa imo. Sa imo nga role as one of the pillars sa Carbon family. 20 years ago, or more than 20 years ago, itong nag-eskwela pa ako sa high school, kag college, ang imo nga impact sa amon nga future plans was very important.
And until now, di ko malipatan ang imo naging bulig, both financially and in form of practical advice para maging successful. Kag isa ka sa mga very supportive sa education. Medyo stricto pero punto. Wala agad hesitate actually magbulig sa biskan kay sino nga pamilya, as long as they deserve the help and they obey your advice. Or siguro kay strong ka from the outside but deep inside you are a soft-hearted person. Kag isa na sa reason nga damo ka palangga sa imot eh. Though it's my first time to send a video, so ano pa ba gusto ko hambal? Ikaw siyempre ang pinakagwapa ng mga tiya eh. Kag pinakamaalwan. Kag siguro pinakamalam. Kay do 70 ka na eh. So tay, happy birthday. Happy 70th birthday. Tani enjoy ka today. And God bless you. And salamat man sa tanan nga mga kahinablusan, katiyaan, paryente nga nag-help materialize ni nga celebration nimo. Thank you, tay. Happy birthday ulit. Aluwat. Merry Christmas. Happy birthday, te! Surprise! Happy 70th birthday dira sa imo, and I hope nga na-enjoy ka gid sa buong na-happy ka gid sa surprise na ginhanda ni Auntie sa imo, and I hope that you feel the love and you feel cherished and treasured because you deserve those and much more pagid. Salamat gid sa tanan mo nga nabulig sa amon, sa akon, sa amon nga family, especially sa tong ga eskwela kami duha sa utod ko. We were struggling financially, and I'm sure nga ara ka gid nga nag support kay Papa sa iya nga pag-provide sa inyo nga pag-provide sa among nutrition, sa allowances, and wala ko gid nalipatan ng tayo mo kaayo sa mga someday you'll be able to give back more, but it's my prayer gid nga dili lang today but in the days to come na I joy sa imong heart, na I peace. And I wanna share I wanna say na one of my fondest memory of you is katong naga-eskwela pa lang ko nya maguli ko dira sa aton sa busog ni agin malipat nga gaan ko sang vitamins, especially iron halin sa amoy kay malapsi ang nablos mo. And those small things creates big impact sa akon. Hindi ko na malipatan. You've given me so much more that I can't enumerate them all. But thank you, Kite, and hope na you feel our love. I love you, Te. Diba may pa-video greetings pagalit kami sa imo. Sa imo ko lang, ikaw pa lang na video greetingan ko ata, Timong. But yeah, happy birthday, and may the years to come be years of abundance and blessings and love for you, Te. That's it.